Kei te tuku ngā pirihimana i ngā whakaahua o te kanohi o te tangata e kimihia ana e rātou mō te kohurutanga o Heren Mōhini kia kitea e te tī me te tā huri noa i te motu whānui. I te taha o tētahi kaihautū tēkehi mātou i te rā nei, e rapu ana i ōna whakaaro e pā ana ki tāna mahi me ngā mōreareatanga o roto. Kua 20 tau a Henare Peke e taraiwa haere ana i ngā huarahi o Tāmaki, ina kua wāia kē tōna hinengaro ki ngā mōreareatanga. Always be on the alert, nē, koirā rā te kōrero, because you never know what's around the corner, nē. Engari, i roto i ngā rā kua pahure, Ahakoa ngā whakatūpatotanga, he aituā te mutunga mai. Ki reira ngā, ngā pō kohua, mahi ana ngā mahi i ngā pō, i ngā, i ngā, i ngā rā. Me te kī anō a Henare, ehara ko ngā rohe pēnei i a Ōtara, Māngere me Manukau i ngā wāhi hei whakatūpato. I roto a Akarana tūturu, te piro, te, te ki te city, ne? Hei tā Henare, ehara ko ngā hāora anake o te pō kitea ai tēnei āhuatanga, engari he āhuatanga kua pā mai i a ia i ngā hāora o te ata e tū ana tana tekihi i ngā raiti. Pēnei taku wini, ha, ea, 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 kua patua ahau, tēnei tangata, ha, nō te aha? Inanahi tonu i tono tangi te whakarara a tētahi o ngā kaitaraiwa wahine. Ahakoa te kakama o te tae atu o ētahi ki te āwhina, Te tangi, ki te tangi, ki te tangi, aroha mai ki a ia. Ina kua huihui ngā kaitaraiwa tekihi ki te kimi huarahi hei kaupare atu i tēnei mahi. Heoi anō, i tēnei wā, kotahi noa te huarahi mō rātou, ahakoa te aha. Jump back on the horse hea? Me peke ki runga te hoiho. Me karakia. Kia ora atu ma. Ko te tūmanako ka rongo anō te Minita a Steven Joyce i ōna karakia. Heta Gardiner, Te Karere.